chipasupasu chikupitirirabe ku chipani cha Malakongresi Party pamene fanzina ikutulukano tsopano osati kumangong'alula chakwera koma kutuluka. Alelison Monlo anati basi ndazilumira, ndazitaya, ndazileka Kongresi ndayituluka ndofuna zipanga zanga. Ndikubwera keninso ndayo araha ngati Satana anachoka kumwamba ndi Alelison Monlo sonjani kuchoka kwa MCP. Kuyankhatu ndikumayankha miyala ndi mabomba chabwino tipange zonoti tifotokoze bwinobwino kunena kuti lero litu kupezeka zoti ku Blantyre Alelison Monlo anayitana atolankhani ndikuyamba kwa fotokozera zonena kuti ineyo ngati Alelison Monlo ndapanga ziganizo zonena kuti ndikutuluka chipani cha Malakongresi Party basi sinenso membala wa chipani chimene chichi ndachituluka ndazitaya za Kongresi osazandifunsa sizondikhudzaso kaya kuchitika chani zawo zimenezo ineyo ndatuluka. Mwafunso mutuluka pa zifukwa zotani iyayi sindifotokozaso zifukwa ndatani ndatuluka basi. Ndimene watuluka chonche kapena musiya ndale akuti ayi ine ndale sindikusiya ndale ndikupanga koma ndizipangano pano pandekhano pano ngati oyima payekha komano Kongresi osazerekeza kundiphatikizako ku chipani cha Malakongresi Party ndatuluka osadzandifunsaso zakumene kwakuti kaya kuli zotani sizikundikhudzaso kungoti kuyambira pano pamapitonso golo zoti kuli Kongresiso ine kumbali ya ine zimenezo kulibe osadzandifunsa zimenezo ya ndi bwanji akuti apapatu ndizoti nakuti ndofuna ndike chidwi changa number 1 pa business yanga komanso ndofuna ndike chidwi kumalizitsa maphunziro kupeza mapepala ena ndi ena apamwamba kayafuna khale doctor kaya ndi professor ndofuna ndipeze ziti zimenezozo ndi osadzandifunsaso zoti chani ndale ndikupanga komano ndizipanga poyima pandekha ikafika nthawi yonoti mwina mwake tikamenye makampeni ndekuti Alelison Monlo independent osatinso Alelison Monlo MCP ayi nkhani nditi ndimeneyo. Ayi zambiri ndithu kumakamba zoti nanga kuchipani akamba zotani akeninso ndakapena Jesse Kabwira akambapo zotani iru amene wayiwakhira ndikeninso ndepadza mango yankhaso ngati mutu wake kaya waloza kuti kaya wamwajang'ala ka akuti ngati Satana adachoka kumwamba ndemukaneneno za munthu mmodzi kuchoka ku chipani cha MCP. Inu muli serious? Aditi ayi amene ali ndi ufulu takhuzochoka ku chipani ndipo choka ku chipani akakati wachokako sizonantho zonoti chipani chatha yayi chipani chimechi sichingathe chili ndi anthu ochuka kwambiri 3 million anthu omafika 3 million ndikuchoka kwa Alelison Monlo kwakhale konoti kukagwetsa chipani chopitirira chipani sichikutha iye ali ndi ufulu akhoze kusiya walengeza basi nkhani yake nditi ndimeneyo komano sizonantho zonena kuti ndikuti chipani chatha. Anoti inu ngati Satana adachoka kumwamba kuja kumene adachoka kumwamba muna mwamva kuti kumwamba kukwatha kumwamba kuna kalipo tu Satana adachoka kumwamba ndapapa Satana so wachoka ku MCP MCP ipitirirabe faili ndi chipani chachikulu chili ndi masapota ochuluka 3 million. Ayi mmene moto ndimene kuyankhira keninso ndakumata kuyankha atatu kumene kwati mpaka anakumagwisa ntchito ma analogy onena kuti Satana umayerekezerana ndi Satana takuti ayi mmenemo ndimene zikukambidwira tingakambe zotani apa. Alelison Monlo choyamba tinene kuti mkulu ameneyi mwina enanso mwamuyiwala koma mkulu itu anayamba kumamenyera maufulu anali timu imodzi ndachina Boni Kalindo mukumbukira nthawi imeneyo mu 2022 kumapeto kumakalowa 2023 achina Alelison Monlo aja anapezeka zona kuti anaphatikana ndachina Boni Kalindo achina Ben Longwe achina Jenny Richard Jani Mphepo amene aja ndikupangano kagulu kaja kamatchedwa kuti Malawi First motino chinali ngati chipani. Boni Kalindo time anali ndekuti president, Ben Longwe anali vice president, kubwera Alelison Monlo anali secretary general. Mukakumbukira bwinobwino tu secretary general anali Alelison Monlo Malawi First jai nthawi imeneyo ndi amataka ng'alula Ben Longwe kuzang'alulaso Boni Kalindo kuzang'alulaso Alelison Monlo ankarusa maaudio nthawi imeneyo omenyera ufulu mwenaso munakaona kakilipe kajankano tapita na chimwene mupite palizula papa pansika walizulu pamuzika kuwa kuti chakwera oye muone ngati sakakuthembetsani kumeneko kutapitani. Mukumbukira nthawi akambo zoti anthu anakwiya ndi chipani cha Malakongresi Party iwo anali gulu limene ankagenda miyala ku Kongresi Partyko
kudzudzula amene amang'alulira achina Boni Kalindo aja ndimene sankang'alulira magaya amene achina Ledison Monlo fo anali mtimu imodzi achina Boni Kalindo ija nawo anakrashana nthawi imeneja mukakumbukira incident yake naye onena kuti Boni Kalindo ankanamizira Boni Kalindo kuti anadya ndalama kaya za ndale kuchoka kwa ndani kaya wandale kaya okukongelesa anampasa ndalama Boni Kalindo atero Boni Kalindo kupezi kuti kudya ndalama zija ndankamukwenya kuti ayi wadya ndalama ufuna ugulise Malawi First ufuna kuti gulise iwe chani yachachani uwiro za fotokoze ndana khulana kumene kuti sinadye ndalama ngati zili zimenezo zanala basi ife tayituluka ndikutuluka ndiye uja Ledison Monlo anatuluka Malawi First ya Boni Kalindo pamodzi ndi Ben Longwe. Ledison Monlo anamenya partnership ndi Ben Longwe ndikutuluka basi ndikuyambisa kwa gulu kawo ndiye Malawi First inazagawanikana kuti pawiri ya Boni Kalindo ndi ya uyu ya Ledison Monlo ndi Ben Longwe ndiye kuti inkaenda choncho kena kwawa basi anangopezeka zoti azitaya kena kuti nadzangova zoti magaya alo akukongelesa Ben Longwe watembenuka kwamba ndiye kuti kung'alula so ndiye kuti yani kung'alula ku DPP zoti amang'alula ku MCP kumang'alula achakwera wampaso kung'alula mpaka inapita mtalika aita Ledison Monlo waso zinaiso chimodzimodzi so ndiye kuti timu ijano amenya yani partnership then ino tinazangova zonena kuti anthu aja zizi kena kono ndimene Ledison Monlo anazangotulukira pa msonkhano wina basi ndalowa chani ndalowa kongelesi ne member wa kongelesi kuchoka member wa kongelesi mu 2024 menemo kumafika mpaka na pano wakhala ali member wa kongelesi akuti wayamba ndale ndumwe akunena kuti no ndatuluka kuchipaniko ndatuluka ngakhala kunena kuti satana watuluka kumwamba utero watuluka kuchipaniko koma ndiye kuti no azipanga ndale zaekha osatinso kuti ndale za chipani cha kongelesi ayi azima paekha uku ndiye kuti apanga business yake komanso ndiye kuti kumakankha ndithu maphunziro kupitisa pamwamba nkhani zaketu ndi zimenezo zomwe zachitika tingakambe choyamba ndi zimenezo chachiwiri apa ndi chonena kuti kodi ngati anthu akuchoka kuchipaniko mukuti kukuchitika zotani inde democracy imapereka maufulu onena kuti anthu akhoza kusuntha kupita kuchipani chimene akufuna akhoza kukhala muzipani chomwe akufuna nthawi imeneyo akufuna bora angomvana ndi gulu limene akajoyinalo basi mona ndifunso belonena kuti kuyika maufulu ake ndi democracy zili apo kodi iye akuchoka kukuli chani kumene koko chifukwa makosana malo amene pali chinyezi pamene pali zabwino sumasunthapo munthu amene amasuntha malo amene pali zabwino amakhala kuti yeye ndiye kuti no china chake chuperewera ndithu mwa iyeyo atosa madabo kuti koma inu muli kuno bwino zona mukasiye ntchito yabwino ngati imeneyo ndikumangokhala muganiza bwanji mukasuntha pamene pamalo poonena kuti napanayi zabwino choncho basi ndikumabwera apa kumapita malo awo kuti muli serious inuyo muganiza bwanji ayi tifunso kuti kapena china chake chachitika maona malo amene pali zabwino anthu samathawapo pamene pali zabwino ndi pamene anthu amathamangirapo kuteko pamene pali zabwino anthu amathamangirapo kaya ndi malonda anthu amathamangira pamene pali malonda abwino oti nondo ochipa quality yabwino anthu amathamangira pamenepo mona chimodzimodzinso apapa awa ngati akuchoka kongelesi pate kodi kumene kwako kuli chinyezi kapena mwina kuli dry kuli zina zake zomwe zochitika nawo akunena kuti inetu sindofuna zonena kuti no ndinoti chipani cha kongelesi kapena sindofuna yankhula zambiri anangotuluka zifukwa nangotuluka iyayi zifukwa za persona so zilipo zomwe zochitika kumeneko and it's so unfortunate chifukwa chani ifenso tikuziwa ndani amene sakuzozonena kuti nokukongelesi kuli chipasupasu chilipo unfortunately magayi sakukhala pasi ndikukambirana zingokhala chonchi kulacha china Alex Major amene amanoto sakufuna chakwera nkhani tusizotiso ndi awina nkhani ndi achakwera achina Sylvester Yuba James aja dzulo timakupatsirani nkhani tikufuna tinchotse chakwera amene achoke sintsogoleriso mukuona kulitu choncho kumalo kuchalo chipasupasu ende sizikuika kuti anthu mukukangana kuli ma division sopano timatimu komano ndi kuti nonse mufuna kukhalira pamodzi ende dzulo tinakambaso nkhani imene mukuyembekezera chani pamene pali mikangano munthu wanzeru sumakhalapo umangosuntha chifukwa chani zisilutu zikamakangana iweyo nkukhala pamenepo ndikumabiza kuti nawenso kujoyina nawo nawenso umakhala chitsilu otakhala zona kuti you are a wise man munthu wanzeru bwinobwino amati awaso ndi achitsilu soto nanga si mbalameru zamapiko amodzi zimaulukiraso pamodzi munaoneti tachina kuti ndachina sisi kodi amene aja kapena nditi mbalamiranje timaulukira limodzi tonse akakowa amaulukira limodzi onse mapiko amodzi nde zisiluso zimayendera limodzi nkhani yake nditi ndimeneyo kumene kukongelesi ngati kuli nde kuti nozosokonekera uyu wangono kuti ndisayira kuoneka ngati kape ineyo nditani nditulukeko
chifukwa takharu pamona naisa kumathirira ma comment nkhani za ina Alex Majors akalemba nkhani za ina Alex Majors ikalembedwa iya itutenga chinthuchi tuchitenga ife ina Edison muno abwera so zathirira ma comment mene kuti akuziwa zomwe zochitika mkatimo and wano zone kuti izizi saname sizingatipendulire ineyo sizingondonongera dzina langa brand yanga risaiwale zonena kuti iyeyo ndi muthono kuti anazatchuka songa romenyera maufulu ndali ndika brand kenanga makamba tukamba za uyu situkamba za munthu one kuti mwina mwake sakudziwika ndi munthu wodziwika kwa amene mwakhala mwinaso muli pa YouTube kwa nthawi yayitali eti mukunkumbukira bwinobwino ndikuti saoneke chitsiro apa chomwe ndipange fe amazitcha kuti ndifana so kuti ndi wanzeru washapu kwambiri ifa nkamunyoza kalindo kuti ni mbuli ye aringopuzira nde ngati munthu washapu kuti ankanena choncho zinetu ya maudi yonse umene kuti tikafukule tikhoze kuapeza ndipo ti yeyu akuti munthu opuzira munthu wanzeru wangolingalira zone kuti nditani ndisunthekwa hayi isisi mnanena nokwangelese muzikhala paso ndikumazifunsa chochitika ndi chani kuti ndipati pamene situkoza tani ndikozeni pamenepo kuti zitiyendera otherwise pang'ono ndi pang'ono mamembalawo akhala nde kuti akuyitsikaso ndekuze hayi pali enatu mpaka kalekale tu ndikongelesi timamvetsesa akuti